Ngubani? Yim. Webani? Imuzingo tasiya. Oh, ngena zingo. Yundo. Tasiya. Ngiphalakazi tasiya. Mfene yakiphala. Tasiya. Hey man, sunge nomenga nyawa nje kwekho lesikutheni. Kodwa tasiya. Hala pa. Tasiya. Yo fwan buka di TV apha. Thala kahle. Fwan buka di TV apha ta. Udlala qaba. Mama qaba. Ande ma tasiya. Noni ngani kiduzela. Awunje awuleko. Tasiya nsikwelwandle. Yo. Ngiyabona. Bekumande lwandle. Bekumandi. Anisa abantu babonileyo pha. Yeyi. Ngobani abantu endibaziyo bepha? Yo tasiya. Anothi bana kuba nobani bebhobe inkwankwakwa nje abantu kuyaphithise. Yo tasiya. Emninzi umuntu. Emninzi umuntu ndinonodinga. Uyakwephi danelwandle wena? Sentshutshisi tasiya. No. Ndihonyeke tasiya. Ndihonyeke tasiya. Uhonyekile? Tasiya. Ndibona uhonyeka. Ndilambile tasiya. Xa unike damba lwakho. Tasiya ujikela emqolo kaloku. Kangaba bekhona abantu banikezela ukutya phaa. Ngolo xa sasidla ngoyelwandle thina babekhona abantu abanikezela izonka phayana nenantsika nesuphu. Kangifumane ba? Tasiya. Ukhona isandi. Nami ndilambile. Andikatyi ngoku. Ndisalindele nje unantsika umaka uyi afike ke ngoku. Ndiqale nditye. Kodwa tasiya sengiqalile ipeti yokuqala tasiya. Uvela ngabani ipeti yokuqala le? Andityi mna le nto ndiyenzayo apha. Wenza loo nto tasiya? Usuka ngapha mani elwandle uzondibuza imibuzo endlini yam mna abantu ndenza ntoni apha. Ndiyakuxelela mamela le ndikuxela yona andityi ngoku. Uyava? Ndiyakuva tasiya. Andityi. Mayibe ngathi awuboni niks. Mayibe ngathi akho nto uyibonayo wena yenzekayo. Uyabo? Tasiya. Yabona sausage? Yayibona. Funeka ibe ngathi awuboni sausage, awuboni niks wena. Ayivuka njani kwandilum? Hayi man. Linda lo maka uyi. Uzandenzela into yokutya then xa ndenzela into yokutya ngoku nam ndizamxela kwenzele yabo. Kulungile. Jonga. Goduka man ndiza kubiza xa efikile. Maka uyi. Irani loo tasiya. Sundibuza ndithe kuwe susuka ngapha uzondibuza imibuzo endlini nam andibuzwa mna apha endlini nam.